Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi beddemma ara d-nawi deg-s ɣef temlilit i d-yellan tameddit-akini, turi tessuli gar la JSK akked CRB, ifuken ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. Lmeɛna-s, la JSK texṣer snat tneqqiḍin, CRB tewwi yiwet tneqqiḍt syakini. I tikkelt nniḍen, la JSK texdem match nul deg wakal-is, iḥudd Rebbi mačči d lexṣara, akken teẓram abrid iɛeddan contre Cclef, d tuxṣrin i texṣer. Déjà, c'est quelque chose de positif, imi ara nexẓer ɣef wayakini. Nwala-d timlilit, bien sûr, tɛedda-d di TV6, anda nwala yella-d lɛeb, meɛna il y a pas, ulac ayen imi qqaren le punch-nni bac ad terbeḥ, ama d les attaquants, la défense teṭṭef, ɛla kulli ḥal, texdem lmeǧhud-is, ma d l'attaque ulac, ur neẓri ara d acu yeḍran, niqal trebbeḥ, niqal tettawi-d iswiyen, niqal tebda tessalay-d iswiyen, meɛna tineggura-yakini ulac, ulac, ɣef wayakini tfuk ulac ar ulac gar la JSK akked CR Belouizdad, Cabab Belouizdad. Tura akkagi, bien sûr, bon, llant-d temliliyin, ass-akini llant-d tlata temliliyin, yiwet d takini n la JSK, ulac ar ulac, tin ɣer-s l'USMA i irebḥen deg wannar-is sin yiswiyen ɣer ulac, zdat n Widad n Tlemsan, Widad n Tlemsan teḍɛef mliḥ akken teẓram. Ma d Larebɛa, nettat terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat n Paradou. Paradou, donc Paradou quand même attan zdat la JSK s yiwet tneqqiḍt, 48 tneqqiḍin la JSK tura. La JS Saoura tesɛa 47 tneqqiḍin, Paradou 47 tneqqiḍin, Lmuludya n Lezzayer 48 tneqqiḍin, am nettat akkam la JSK. Donc CRB kan attan nettat 53 tneqqiḍin u tesɛa rebɛa temliliyin n leɛḍil. Lmeɛna-s, le championnat pratiquement imahat yettwaḥtem ɣef lǧal-as bac ad terbeḥ, bac ad tawi championnat i tikkelt tis tlata, tlata iseggasen-agi ineggura. Donc iban belli tetteddu ad terbeḥ, ad tawi le championnat. Meɛna tura, bien sûr, amennuɣ, ma nezmer ad as-nsemmi akkagi, ad d-yili gar trebbuyaɛ-akini, Muludya n Lezzayer, la JSK, la JS Saoura akked Paradou, d tikni iqerben mliḥ ar zdat bac ad nnaɣent ɣef yimekwan wis tlata, wis sin, wis tlata d wis rebɛa. Akkagi tura d Lmuludya n Lezzayer tesɛa 48 tneqqiḍin, tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil. La JSK nettat tesɛa 48 tneqqiḍin, tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil. Timlilit-agi n leɛḍil tesɛa-tt la JS Saoura yesɛan 47 tneqqiḍin. D acu kan, la JS Saoura tamezwarut tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil. Voilà, ilaq ad t-id-nini akka, tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, yiwet gar-asent contre la JSK. Donc la JS Saoura yesɛan un peu, yesɛan cwiya di lfayda-s bac ad terbeḥ imahat ar zdat, ad tawi imahat amkan wis sin. D acu kan, tezmer ad tefrini dakini la JSK, imi tesɛa timlilit leɛḍil gar-as akked la JSK. D acu, ad s-id-ggrint snat temliliyin leɛḍil, ama tewwi-tent-id anda nniḍen, yezmer lḥal ad yeṣɛeb, ad yili umǧadal gar-as akked la JSK. Donc voilà d acu nezmer ad t-id-nini ɣef la journée-akini. Azekka ad d-ilint temliliyin nniḍen, timlilit gar Nnehd akked l'Olympique Lemdeyya, la JS Saoura justement akked CSC. Donc tesɛa yiwet temlilit ad turar azekka la JS Saoura. L'US Biskra akked Lmuludya n Lezzayer, Lmuludya n Lezzayer diɣenni, donc azekka ad turar timlilit, imi d-nenna timlilit leɛḍil, lḥaqiqa mazal ur turar ara timlilit la 29e journée. Donc azekka Lmuludya n Lezzayer ad turar. Celɣum Lɛid nettat akked Magra, Cclef akked Lmuludya n Wehran, ma d Sṭif akked Rulizan d timlilit i yettwawexxren i tikkelt nniḍen. Voilà, donc d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef le classement en général. Nwala belli la JSK ass-akini, xas turar, ɛla kulli ḥal, uraren imyuraren n la JSK, meɛna ur d-beggnen ara, imi ur d-wwin ara iswiyen, iḥudd Rebbi kan ur telli ara lexsara, axaṭer nwulef la JSK tineggura-yakini, iseggasen-agi ineggura, txeṣṣer dagi deg unnar-is zdat n CRB. Ami d aseggas-akini terbeḥ-d, d nettat i d-irebḥen dihina di Belwezdad. Wid yekkan i temlilit-akini, yekka-d Dduxa, wid i d-ikecmen, le 11 entrants akken s-qqaren, Dduxa, Geṭṭal, wid i d-ikecmen, yeɛni, wid i d-ikecmen imi tebda temlilit, Dduxa, Geṭṭal, Ccixi, Suyad, Buḥekkak, Ḥerrag, Uqasi, Bumecra, Mwaki, Ben Sayaḥ akked Watara. Deg uḥric wis sin, ikcem-d Nezla deg umkan n Mwaki, umbeɛd Manṣuri ikcem-d deg umkan n Bumecra, Buxencuc ikcem-d deg umkan n Ben Sayaḥ, u Ben Saḥa ikcem-d deg umkan n Watara. Lmeɛna-s, asleɣmay Ɛmara Swayeḥ yexdem leḥder cwiya, iḥuder cwiya, yugad lexsara ad d-tili neɣ amek, yerenforci de la défense, le milieu, au lieu ad yeǧǧ les attaquants, donc yessufeɣ Watara, Ben Sayaḥ yessufeɣ-it, Mwaki yessufeɣ-it, quand même, c'est des attaquants, fell-as i tettkel la JSK, bien sûr, bac ad terbeḥ, imi taggara n temlilit, anda ladɣa anfarag yerna 4 ddqayeq, yextar Ɛmara Swayeḥ bac akkenni ad iruḥ i temlilit s leḥder bac ur txeṣṣer ara terbaɛt n la JSK. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temlilit-akini. Ad nuɣal imahat umbeɛd ad d-nawi ɣef les réactions n yimyuraren, les réactions surtout diɣenni l'entraîneur, d acu ara d-yini. Iban akkenni tura akkagi de plus en plus la JSK tettḍeggiɛ tineqqiḍin. Tamezwarut, tlata tneqqiḍin ruḥent-as dakini zdat n Cclef, texṣer timlilit dakini. Mbeɛd ruḥent-as snat tneqqiḍin dihina di Wehran, imi ur tessaweḍ ara ad d-terbeḥ. Donc, tewwi-d kan yiwet tneqqiḍt sur trois. Ass-akini diɣenni ruḥent-as snat tneqqiḍin deg unnar-is, ḥesbewt sebɛa tneqqiḍin i s-iruḥen, amer tent-terbiḥ, akken s-yenna winna, yenna-yas yiwen yettaṣḍad lḥut, iɛedda-d yiwen ɣur-s, yenna-yas: "Amek ma teṭṭfeḍ kra?" Yenna-yas: "Meɛna-s amer ad ṭṭfeɣ waki yettezzin ar ṣṣennart akked sin i d-ittezzin ar rifes," yenna-yas, "ad ṭṭfeɣ tlata, mi ruḥ ṭṭef-iten-id." Donc, d wagi kan ara wen-id-iniɣ akkagi tura s lɛejlan. Ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan ad d-issiwel, ad d-yini awal ɣef temlilit akkin ma iwala-tt. Aql-aɣ srid, zemreɣ ad qqimeɣ akka ciṭuḥ yid-wen, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim d acu i twalam, ma tebɣam, ma ulac, ad newwet ad nɛeddi l'essentiel, newwi-d l'essentiel ɣef temlilit akini akked tid i d-yellan akka wen-nniɣ tura, llant-d l'USMA terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Widad n Tlemsan, Larebɛa terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1. Mumuḥ, ẓriɣ acu ɣef ur d-tessawleḍ ara s Viber a Mumuḥ. Ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, asawaḍ ɣur-k, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal. Donc, la JSK texdem match nul ass-akini. Voilà, ttwaliɣ dakini yessiya ad d-yessiwel Mumuḥ, ur ẓriɣ anwa nniḍen yessiyan ad d-yessiwel. Ur tugad ad d-ɛeddi, ur ẓriɣ ara acuɣef. Aql-i yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ur ẓriɣ ara ṣṣut ma yetteffɣen mliḥ, ma tzemrem ad aɣ-d-tinim awal. Normalement yetteffɣen mliḥ, ad t-vérifier. Ur ẓriɣ ara anwa wihin i d-yessawalen. Ad t-waliɣ ma yella il y a un problème neɣ asawaḍ yettkupi, yella wi d-yessawalen, ad d-yessiwel, wa ad yekkupi. Ur ẓriɣ ara acuɣef. Voilà, Mumuḥ, Mumuḥ n Wulfit, yettekki yid-neɣ akkagi. Ur ẓriɣ ara acuɣef yugi ad d-iɛeddi l'appel-inek. Voilà, ma tebɣam ad d-tawim awal, asawaḍ ɣur-wen. Donc, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ayen nniḍen ad wen-iniɣ, l'arbitre yexdem l'arbitrage, globalement, il est acceptable. Niqal nkukra ciṭuḥ yiwet l'action, l'action-nni gar Dduxa, imi yebda yettɛeggiḍ niqal, umbeɛd yerza-d ɣur-s l'arbitre, qrib nḥulfa akkagi, imahat ad yexdem, imahat ad s-yexdem un avertissement, neɣ ɣef wayakini nkukra ciṭuḥ. Nwala diɣenni Ben Sayeḥ, cwiya nkukra diɣenni ula d netta ɣef di yiwet l'action akkenni, anda yeɣli yiwen umyurar n CRB, umbeɛd uzzlen-d akkit, finalement ur t-yuɣ wara, voilà d acu i d-yellan. Donc, ass-akini, bien sûr, CRB tewwi-d yiwet l'équipe teǧhed, quand même, Belxiter, neɣ amek i s-qqaren, Mrizeg, Selmi, Ṭabti, amek i s-qqaren diɣen, Bucar, Bucar i ixedmen lmeǧhud-is di la défense, Watara am akkenni ur yezmir ara ad yexdem kra, ur yezmir ara ad ibuji complètement. Yeseyya ɛla kulli ḥal ad iḥerrek iman-is, meɛna ur yessaweḍ ara. Ur ẓriɣ ara anwi yekkaten ad d-yessiwel, tugi ad d-tɛeddi l'appel-ines. Ur ẓriɣ ara acuɣef, ad vérifier. Ad vérifier, yessawel-d, acḥal i d-yessawel? Non, normal. Ulac, yettesyi ad d-yessiwel, ur d-iɛedda ara, ur neẓra acuɣef. Est-ce que le Viber-inu ur ileḥḥu ara? D Mumuḥ. Mumuḥ, azul a Mumuḥ. Azul a Mumuḥ, lɛeslama-k. Ɛeslama Dda Muḥ Saɛid, ṣaḥa lɛid-ik. Ṣaḥa lɛid-ik ula d keččini, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va Dda Muḥ Saɛid? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči, amek? Ah, wa Dda Muḥ Saɛid. Ah, ulac. Ulac, ah? Nerfa Dda Muḥ Saɛid, nerfa. Ad truḥen les points à domicile, ur nefhim walu. Ulac ṭṭmeɛ waqila, ah? Naɛam? Nniɣ-ak ulac ṭṭmeɛ waqila aseggas-akini. Ah, la, la, Dda Muḥ Saɛid, quatre, cinquième place, la même point. Eh oui, ça dépend. Ça dépend tura, mazal, hein. Dda Muḥ Saɛid, ad klasin waḥed septième la sixième. Ah oui, hein. Ah, wa, Paradou terbeḥ, Ṣṣawra terbeḥ, dayen, acu mazal, dayen. Mazal sept matchs, hein. C'est-à-dire, akkagi, zemren timliliyin i d-itteddun, akka am tinna, la JS Ṣawra, ma ulac akk ad xedmen match nul. Ṣawra i Tizi Uzzu, Dda Muḥ Saɛid. Ad texdem match nul balak, ur umineɣ ara balak ad terbeḥ, mais ad rebḥen Ṣawra, Dda Muḥ Saɛid. Ṣara tura, zik i ttaggaden, waḥed 10 ans arrière, tura 5 ans, tura, Cclef ad rebḥen à domicile, mazal-as, ya. Ah oui, hein. Ah, waki qḍan riyasa, Dda Muḥ Saɛid. C'est bon. I Lmuludya n Lezzayer, Lmuludya n Lezzayer, ula d nettat atan tuɣal-d, attan deg umkan wis sin. Ah, mais sexlaɛ, Dda Muḥ Saɛid, tessewra-yawen deuxième place. Ah oui, hein. Ah, wac fa wala k-d-iniɣ. Ah, tessewra deuxième place, troisième Paradou, le quatrième ad tili Qsenṭina. Mulud ad teṭṭaf ara Mulud, Dda Muḥ Saɛid. Ah oui, hein. Ad twaliḍ. JSK ad waḥed sixième, septième. JSK, Dda Muḥ Saɛid, nekk ur skidibeɣ ara, yeɛǧib ara entraîneur-agi. Aql-i amek i ttwaliɣ, ah. Ass-agi yexdem cwiya i taggara n temlilit, ixeyyer bac ad yexdem cwiya la défense. Yugad ad yexṣer. La défense d le milieu, yugad ad yexṣer. Yugad ad yexṣer, yessufeɣ akk les attaquants, pratiquement, hein, yessufeɣ Mwaki, yessufeɣ Ouattara, yessufeɣ Mwaki, Mwaki, Ben Sayeḥ. Mwaki, Dda Muḥ Saɛid, ur bɣan ad yelɛeb f deuxième place. Mwaki akked Ouattara ur tteffɣen ara, Dda Muḥ. Normalement, Ouattara-nni. D ṣṣeḥ. Normalement, ad qqimen le match kamel. Oui, oui, oui. D ṣṣeḥ. Mwaki d Ouattara, normalement, ur tteffɣen ara akk. Na troisième place, trois matchs, 2 points. Na, Dda Muḥ Saɛid. Oui. Na trois matchs, ḥaca 2 points, drus. Ma yeɛǧeb Dda Muḥ Saɛid, ḥeqq Rebbi. Mačči d l'équipe i ulac. 50 entraîneurs ulac, ur nesɛi ara. Oui, oui. Aṭas i t-id-yekritikin, ɛla kulli ḥal. Ad ikemmel fin de saison, ad iruḥ. Eh, parce que diɣen yettbeddil, les joueurs yettbeddil, ur neẓri acu. Ya ṛḥem waldik, les joueurs am Mwakini, gros match. D ṣṣeḥ Ouattara-nni yexsi, mais Ouattara-nni d génie, Dda Muḥ Saɛid, génie. Voilà. Ur yelɛeb. Ih, netta. Normalement, Ben Saḥa sufa acḥal ayagi. Lḥaqiqa, Ouattara, teẓriḍ d acu i ccɣel-is? Yettmobilizi les joueurs yid-s, les joueurs adverses. Les joueurs, ur t-iɛawnen. Voilà. Eh, c'est ça. Eh, c'est Normalement, Ben Saḥ ur yelɛeb ara, Dda Muḥ Saɛid. Normalement, Ben Saḥ ad isufa acḥal aya, di la mi-temps ad isufa. Wallah, acuɣef? Eh, tara tiṭ-as Dda Muḥ Saɛid, yettraǧu aṭas abalun, yettreklami, yalla Rebbi. Eh, aṭas les avertissements i s-fkan, ah? Aṭas les avertissements aseggas-akini. Eh, ila winna, yeɛni, le trois-nneɣ ur yeǧhid ara Dda Muḥ Saɛid, fehmeḍ, le trois-nneɣ ur yeǧhid ara ccix-nni. Ad iḥzen Ben Ḥemraṭ, ad iḥzen. Au moins le trois ad ikcem ar daxel, yeddribli, isel kan ar utri. Au moins ad ikcem ar daxel, yeddribli. Oui, oui, oui. Eh, eh. Ad iḥzen Ben Ḥemraṭ, ayhu, Sliman Rḥun, ddu di tqadi, ad ikcem ar daxel. Ula ccɣel, neɛfel kan, Zaki iɛeǧben kili ixdem un gros match, ah. Ki iɛeǧben mliḥ, mliḥ, ah. Aniwa? Yeɛǧeb-iyi Suyad, yuɣal-d ar niveau-ines. Suyad, eh. Oui. Oui, oui. Eh ben. Yesɛa lḥerara-nni, ha la défense, ha. Talemmast, mais l'attaque, a Dda Muḥ Saɛid, ccɣel, kif imɣar, a domicile, tekcem keččini défenseur akked tlemmast. Teǧǧa attaquant yiwen. Oui. Fehmeɣ walu. Non, i taggara Dda Muḥ Saɛid, kayna acu dynamique, yesɛa ballon. Sixième place, septième place, ya Rebbi. Ya Rebbi. Ur tɣull akk, kayna qḍan yas, ur tɣull akk, am match ur t-nerbeḥ ara Tizi Uzzu, dayen. Qḍan yas. Donc, il faut attendre tura alamma d qabel, ma yella kra, ad yili ṭṭmeɛ, ma turar, Dda Muḥ Saɛid, un champion de l'équipe titrée en Algérie, 14 ans pour le championnat, très grave, hein. C'est 2008. Oui, oui, non, c'est malheureux. Ad nehder, a Dda Muḥ Saɛid, amek i leɛna n yemma-k, ad nɣummiṭ s uɣerbal. Champion ur s-nezmir, ad nruḥ ad nلعب Coupe d'Afrique. Oui, oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ah, ulac a Dda Muḥ Saɛid, kayna nehar qḍan yas, wala armi ttwalaɣ ar helkeɣ, ḥeqq Rebbi lɛalam ar helkeɣ. Imensi wala ma ččiɣ-t. Ay, ay, ay. Maɛlic, ulac maɛlic. Leḥrara-nni, ulac leḥrara-nni, Ɛebbasi, Rḥu Sliman, Ǧamal Mennad, Musa Ṣayed, Ɣazi Belqayed, Nazaf, Rḥu, leɛben, ma luxir jamais rebḥen CRB-agi. Oui. Hada wallah bête noire, ma tura Dda Muḥ Saɛid. Oui, oui, oui. Ata l'USMA rebḥen 1-0. Rebḥen 2-0. 2-0. 2-0, ata deuxième but. Eh, 2-0, oui, oui. Wallah, ma nefhim ula Dda Muḥ Saɛid, ḥeqq Rebbi, nefč. Kul aseggas, neqqar aseggas, aseggas nniḍen, aseggas nniḍen, aseggas nniḍen, aqra qrib 2023, qrib 15 ans pour un titre. Ay, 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 ah oui, d ṣṣeḥ. Rah nefcel. Ah, ncallah qabel, ncallah qabel ad d-ibin kra. Acu qabel a Dda Muḥ Saɛid, ad truḥen les joueurs daɣen, 8, 10 neɣ 5, mbeɛd beddel entraîneur, beddel wagi, beddel ṭṭbib, beddel wagi. Anwi twalaḍ d les joueurs zemren ad d-uɣalen, akka ɛeddan dakini, zemren ad d-uɣalen? Anwi twalaḍ, à peu près? Amek i walaɣ, am Ǧamal Ben Ɛemri yelha, sliɣ awal, am Ǧamal Ben Ɛemri yelha l'expérience. Mais ad ikellef aṭas idrimen. Ur ẓriɣ ma zemren ad qablen. Dda Muḥ Saɛid, amek qqaren, ma ḍelmeɣ, mmi-s n tfamilt. Win iṭalaben ccbaḥ, ma yegul aḥ. Ah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ah, yella wakini, d ṣṣeḥ. Matalan, Lmeḥya aql-ik meqqreḍ fell-i, zik-nni leɛben nnif, ɛennan ad t-yerḥem Rebbi lǧar-iw, leɛben ugar-nni leɛben ɣef leɛlam. Tura Dda Muḥ Saɛid, c'est professionnel, di lɛalam yakk. Oui, ilaq ad txellṣeḍ mliḥ ajewwir bac ad d-yefk lmeǧhud-is. Win iruḥen si l'USMA daɣen Ferḥat yelha. Oui. Yella daɣen, mi ara ncettini, bonne affaire, un trois, yelha. Oui. Akka minat, amek i s-qqaren, akka minat, winna dɣa i iruḥen ar CRB, Ḥmed, amek i s-qqaren? Kerrum. Ah, mačči xaṭi. Win iruḥen ar CRB. Asmi-s, Ayt Ɛebdeslam. Ayt Ɛebdeslam. D lɛam ma yeqqel-d ar la JSK. Mačči à la défense, yesɛa Dda Muḥ Saɛid. Mačči zeɛma, ar akk un fond de club, mais yesɛa la défense Dda Muḥ Saɛid. Oui. I Ḥemrun, Ḥemrun, Dda Muḥ Saɛid. Ḥemrun, amer ad d-yuɣal. Ayɣer as-ilɛeb ddux-agi nehar kamel yettarra les fautes? Tagi ur ttwaliɣ nekkini. Oui. Ayɣer ur as-ilɛeb ara Dombia-nni? Oui. Ma kun nefhim walu, ḥeqq Rebbi ma nefhim. Ur neẓri ara d acu. Ur neẓri ara. Dombia yesɛa amkan Dda Muḥ Saɛid. Am lgardien-nni yekkes ula yelha. Sidi Ṣaleḥ-nni yeɛǧeb-iyi. Oui, oui, oui. Un très bon gardien. Twalaḍ amek i d-yeṭṭef deux penalty? Twalaḍ, twalaḍ Dda Muḥ Saɛid yexdem, amek i tt-ilaca, mačči s daxel. Ah ouais, c'est un très bon gardien. D win i l'avenir n la JSK, hein? Sidi Ṣaleḥ-nni. Absolument. Eh ben. Tura, acu ad d-iniɣ, lɛar, kan lɛaqeb, c'est bon. Akka, ass-akini match nul, c'est nul, akken qqaren. Ulac niveau. Am si Erdogan, kan Dda Muḥ Saɛid, ad rebḥen. Oui. Wallah, ad ɛfen ccɣel ar deffir, ma di dernière minute-nni, ccɣel ɛfen ɣef ṭṭabla. Icebba-d Rebbi kukran akkit, ugaden lexsara. Ugaden lexsara, donc ttwacekklen akk iqejjiren-nsen, am nutni, am CRB. Xas yeɛni CRB sɛan une avance, sɛan quatre matchs en retard. Mais quatre matchs, Dda Muḥ Saɛid, ur teḍmineḍ ara ad ten-trebḥeḍ. Ah oui, ur teḍmineḍ ara ad ten-trebḥeḍ, d ṣṣeḥ. Semmeḥ-iyi. Kus yenna Celɣum ad rebḥen di Lbaɣus. Twalaḍ, ih. Ruḥen-d rebḥen 1-0. U Sṭif. U Sṭif, mazal quatre matchs de retard. Oui. Cinq matchs de retard. Cinq matchs de retard, ih. Sṭif, ih. Absolument. Tesɛa 40 points, et cuf, Dda Muḥ Saɛid 15 points. C'est 15 points, attan ar zdat. 55 points. Rapidement, ma terbeḥ-iten akkit. Eh ben, ad d-ifk Rebbi leṣlaḥ u xlaṣ, d acu ara d-nini. Ur fhimeɣ ara nekki, ur fhimeɣ walu. Ccɛeb ur xeddmen, ccɛeb, Allah ibarek, msakit, 10 000, 15 000 supporters, am ḍerban cclef akked usagi, trebḥeḍ ara, yeɛni, kemmel ma trebḥeḍ. Twalaḍ, yeɛni, ayen yeɛnan, imi ara nxeẓẓer la JSK tura, ayen yeɛnan le public yuɣal-d merra, yeqwa kullec. Ayen yeɛnan les sponsors, ayen yeɛnan les sponsors, qqlen-d les sponsors. Atna ttaken-d idrimen, uqmen. Tura, akken s-qqaren, ilaq sken-d lburhan-ik, a sidi flan, ma yella. Tura ilaq ad seknen lburhan-nsen. C'est comme ça. A Dda Muḥ Saɛid, qqaren-ak ccɛeb-nneɣ d voyous. Arni axeṣṣar-nni match nul, wali ccɛeb ur rẓan ara, a Dda Muḥ Saɛid. Oui, oui. Ur rẓan ara. Asmi akken mi rẓan, ugar-nni rẓan asmi akken-nni, win ikerhen JSK. JSK, cfiɣ-as zik a Dda Muḥ Saɛid. Oui. Ad nexṣer. Cfiɣ-as wi d Rebbi nexṣer akk Tlemsan, nerẓa lḥala. Atan iḍelli la commission de discipline, la LFP, Texdem diɣen un avertissement i la JSK, hein, ɣef les fumigènes. Ɣef les fumigènes. Alors, xedmen-as-id une mise en garde, ça veut dire tura ma yella ḍeggren les fumigènes i tikkelt nniḍen, ça veut dire ad as-xedmen un huis clos. Voilà, ilaq ad ẓren les supporters n la JSK belli ma yella ḍran-d les fumigènes, atan ad yili un huis clos, au moins un huis clos. Voilà. C'est la règle. Voilà. Mi semḥ-iyi, amek i d-tenniḍ awal-ik, tura les supporters kecmen. Tleɛbeḍ deg yiḍ. Oui. Idrimen sponsor kecmen-d. Acu txeddmeḍ match ur xeṣṣreḍ akk, fehmeɣ. Oui. Tura, awa, tura, oui, absolument. Ilaq ad iḥerrek Irican, ilaq ad iḥerrek ciṭuḥ. Oui, oui. Ilaq ad iḥerrek. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Nfehhem wala Dda Muḥ Saɛid. Oh. Tura nettaṭṭaf aɛebbuḍ-nneɣ à domicile, mačči à l'extérieur. Oui, oui. Tura CRB-agi tura ɣelben-aɣ di les victoires tura, rebḥen-aneɣ acḥal tura, armi d aseggas-agi ten-nerbeḥ di Vaut, 1-0. Oui. 108 matchs, nekkni nerbeḥ akk 102 matchs. Akka, ncallah, ça va évoluer u xlaṣ positivement, ad nwali le prochain match. Les joueurs ixelleṣ-iten, ur nefhim walu, la ma nefhim. Lɣaci, le public gars yefhim walu. Mais nesɛa idrimen, ad nrebbeḥ. Tura mi d-kecmen les sponsors, llan idrimen, ad nxeṣṣer. Oui, le prochain match i Magra waqila, hein? Ad terzu ar Magra, la JSK. Voilà. Ad rebḥen ddra, mi tebɣa ad rebḥen dinna. D acu i twalaḍ, yeɛni, Magra, mazal terbeḥ sya. Magra dinna meḥsub tuɛar, neɣ amek? Mačči weɛrit, ccɛeb n Dda Muḥ Saɛid, mecṭuḥ le stade Dda Muḥ Saɛid, kecmeɣ le stade nekkini. S bessif i rebḥen. Yerḥem waldik, ddreɛ. Ddreɛ, ddreɛ. Nekkni win i d-yusan ad yečč, nekkni win i d-yusan ad nečč timellalin. Attan deg umkan wis 11, Magra, ah. Attan deg umkan wis 11, ad turar azekka, normalement, ad turar di Celɣum Lɛid. Voilà, di Celɣum Lɛid. Celɣum Lɛid atan tekker ad d-tuɣal, attan deg umkan wis 14, tekkat ad terwel di la zone-nni n la relégation, anda tella Lemdeyya, Nnehd, Relizane akked Widad n Tlemsan. Donc, timlilit n Magra ad tuɛer, axaṭer ur tebɛid ara, ɛla kulli ḥal, ula d nettat, xas tesɛa 37 tenqiḍin, tebɛed, tebɛed quand même, hein. Tebɛed ɣef la zone de relégation. Am Cclef, ma tلعب podium, ma tلعب podium Cclef. 47. Oui, Cclef attan tuli-d, tuɣal-d, attan deg umkan wis 7 s 44 tenqiḍin. Eh oui. Wis 6. Gar-as d la JSK, pratiquement llant tlata tenqiḍin. Donc, ma rebɛa, tlata, ouais. Tlata tenqiḍin. 49, kul 48. Arumak, rebɛa tenqiḍin, rebɛa tenqiḍin. Axaṭer la JSK tesɛa tinqiḍt ass-agi. Tinqiḍt, tewwi tinqiḍt ass-agi. Tinqiḍt, voilà. Tanemmirt-ik a Mumuḥ. Balak ur ẓriɣ ara ma yella wara d-issiwlen nniḍen, voilà. Thelliḍ deg yiman-ik, ad d-ifk Rebbi lxir, ncallah. Ncallah, ncallah a Mumuḥ. Merci mi d-tessawleḍ. Ṣaḥa Dda Muḥ Saɛid. Aya, bqa ɛla xir. Voilà. Tanemmirt i Mumuḥ i d-issawlen, xeẓrut, wi bɣan ad d-issiwel nniḍen, aql-aɣ dakini, ur ẓriɣ ara wi yettesyin ad d-issiwel, yugi ad d-iɛeddi numru-ines, ur ẓriɣ ara, a winnatent, d acu i t-yuɣen, numru-inek, Jaco i ttwaliɣ dakini, ur ẓriɣ ara acuɣef ur d-tuxiḍ ara. Aya, ad k-rnuɣ ɣer les contacts, ad nwali. Aya, ad t-rnuɣ ɣer les contacts. Voilà. Ad t-rniɣ ɣer les contacts, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ. Voilà. Allô? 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 Allô, lɛeslama, anwa i d-issawalen? Azul, ça va? Azul, lɛeslama-k, anwa i d-issawalen? Mehdi de France. Mehdi di France. Lɛeslama-k a Mehdi. Oui, d acu ara ɣ-d-tiniḍ a Mehdi? Nekkini tteyyiɣ walu, ça passe pas. Atan ça, c'est passé. Neɣ xaṭi. Atan tura c'est passé. Difficilement, mais c'est Voilà. Ouais, لازم laisser passer, ouais. D acu twalaḍ i le match n wass-akini? Twalaḍ? Ah, walaɣ le match, ouais. Oui. Amek? Amek, asawaḍ ɣur-k? Asawaḍ ɣur-k, ini-d amek i twalaḍ, iɛǧeb-ak, ur k-yeɛǧib ara? Voilà, les trois derniers matchs, ça fait longtemps que j'ai pas vu la JSK. Oui, oui. J'ai vu les trois matchs de suite. Oui, oui. J'étais déçu, vraiment déçu. Wallah. Wallah, je me demande, l'entraîneur actuel, qu'est-ce qu'il est en train de faire durant toute la semaine? Oui. Même pas une petite touche de l'entraîneur, même pas deux, trois touches. Oui. Amek? Rien du tout, on n'a rien vu. Catastrophe. Ah, c'est une cata. Wallahi, c'est une cata. Bon, trebḥeḍ Ɣilizan akked Celɣum Lɛid en difficulté et tout. Oui. Mais quand il s'agit d'un match juste moyen, tu passes à côté. Trois matchs de suite, tu ne gagnes pas et en plus, tu ne marques aucun but. D ṣṣeḥ, aucun but, d ṣṣeḥ. Contre Chlef ulac, contre Wehran ulac, contre, voilà. D acu yettɣaḍen, mačči kan d les buts i ulac. Même les actions de but ulac. Il n'y a aucun travail qui se fait. La qualité de jeu ulac-itt. Ah, exactement. Tu vas faire un grand match. Oui. La JSK. Ẓriɣ d acu i t-yuɣen, la connexion-inek, ad yili diri-tt la connexion-inek, ah. Diri-tt la connexion-inek. La connexion-inek ur tettɛedday ara mliḥ. Ama d-tɛawdeḍ-iyi axir, xaṭer truḥ, am akken truḥ la connexion. Ulac, ulac. Ulac la connexion, diri-tt. La connexion-inek diri-tt a Mehdi, hein, je suis désolé. Ad coupé, d'ailleurs, voilà. Donc, d acu ara d-nini, c'est vrai, ça fait trois matchs tura, ulac aucun but. Aucun but, c'est terrible, hein. Contre l'ASO texṣer yiwen yiswi ɣer ulac, di Wehran ulac ɣer ulac, u d tikkelt akkin diɣenni ulac ar ulac. Donc, il y a quelque chose qui cloche di l'attaque n la JSK. D acu-t? Est-ce que d la concurrence i yellan aṭas gar les joueurs, umbeɛd kul yiwen, au lieu ad iɛiwen wayeḍ, kul yiwen yekkat i yiman-is, bac ad d-ibeggen, bien sûr, belli d netta i d lɛali. D acu-t? Ilaq ad tefrun takini, il faut ad xeẓren belli le travail ad yili collectif gar les joueurs, gar les attaquants. Win d-iwwin am wakken wwin-d merra. Xaṭer tura, c'est vrai, mulac kul yiwen ad ixezzer kan lgrad-is netta, attaquant, mačči d Ouattara kan. Ouattara ma ipassi, yefka une bonne passe i Ben Sayeḥ, am wakken i d netta i d-yewwin le but. C'est comme ça. U daxel kul yiwen ilaq ad as-yini d nekk kan ara d-yawin le but, mulac ala, ad tt-ikcem l'individualisme, d aya i yettḍurrun tirebbuyaɛ, yeɛni, voilà. Allô? Allô, allô, d Mehdi, yak? Allô? Allô? Ah, diri-tt la connexion-inek a Mehdi. Diri-tt la connexion-inek. Je suis désolé. Diri-tt la connexion-inek. Ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-ik, tettkupi. La connexion, ilaq ad tbeddleḍ amkan ansa d-tessawaleḍ. Ilaq ansa tessawaleḍ, ad twexxreḍ, voilà. Tɛedda-d normalement imi d-tessawleḍ, meɛna imi amkan ansa d-tessawaleḍ a Mehdi, diri-tt la connexion. Tettruḥ la connexion-inek, donc il vaut mieux Voilà, akkagi tura, normalement, d lɛali-tt la connexion. Oui, a Mahdi. Lɛali-tt. Akkagi, c'est bon. Axaṭer zik-nni tettruḥ, tettruḥ la connexion. Voilà. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. D acu i tebɣiḍ akk ad t-id-tiniḍ? On a été déçus. Oui. Donc, la JSK, chaque année, teqqar-d pour l'année prochaine, pour l'année prochaine, pour l'année prochaine. Oui. Même au niveau des titres, presque les équipes commencent à teqḍa JSK. Oui. Nekkni neqqar kan pour l'année prochaine, l'année prochaine. Et on va dire à la direction actuelle qu'il faut pas oublier asmi d-tusam, tennam-aneɣ-d belli nekkni ḥasbet-aɣ la première année. Oui. Kif la première année, on va même pas classer sixième. Et c'est décevant. C'est la direction actuelle, on est déçus. Mais mazal, yeɛni, quand même, il y a quand même, on peut pas. Acu mazal? Eh ben, mazal d acḥal les matchs i d-mazal. Soyons objectifs, soyons objectifs, oui, oui, soyons objectifs. Oui. Quand on voit un niveau pareil, ur tettraǧu walu, rien du tout, yak. Mazal-d setta les matchs. Mazal-d setta les matchs i tesɛa. Saɛida, wallah, ur d-mazal 100 matchs. Sur le niveau pareil, tu vas rien faire. Il faut dire les vérités. Oui. Il faut dire les vérités. C'est le football, soit le football, comment que les autres équipes تلعب le ballon. D acu i twalaḍ, d acu i d-identifiyeḍ meḥsub le plus grand problème i twalaḍ i le jeu de la JSK? La grande faillite, elle est au niveau de l'entraîneur actuel. Oui. D acu i ixuṣṣ? Il est juste limité, pour ne pas dire autre chose. Wallah. Mais il est juste limité. Mais quand même, mi iruḥ, mi iruḥ. Il lève les contre. Sinon, a Dda Muḥ Saɛid, quand il s'agit d'un match là où il faut, netta ara ixedmen le jeu, il passe à côté. Mais quand même, mi d-yewweḍ iruḥ Sṭembuli, il a fait quand même un effort, ḥerrken-d, am tura, attan la JSK, attan à la troisième place, en attendant les matchs qui retard contre la JS Saoura, quand même, il a fait, amek i s-qqaren? Wallah, lukan ad nuɣal ar deffir, ad nwali les deux matchs n Sṭembuli, wallah, ad twaliḍ la touche-nni-ines. Même il est avec des jeunes. Oui. Walaɣ di Lmerruk, tella la touche-nni-ines. On n'emballe pas les balles, akka kan deg yigenni, ad twaliḍ kan lbalun yettbumbi kan u xlaṣ. Touche, tamas, touche, tamas, mutesellel. Wallah, nekkini kkseɣ ṣṣut. Oui. Ad walaɣ bla ṣṣut, tellement j'étais déçu. Oui, eh ben, amek, d acu, anwi tettwalaḍ akka, c'est un bon entraîneur i tezmer ad d-tawi la JSK? Oui, wallah, llan des entraîneurs, il y avait la touche-nsen, mais dommage ur kemmlen ara. À l'instar du premier entraîneur i d-yewwi Mellal. Oui. Isem-is Dumas. Winna tella la touche-nni-ines. Est-ce que, par exemple, akam Dumas, est-ce que tezmer ad tili c'est une occasion ad d-yuɣal, d acu i twalaḍ mi ara d-yuɣal ar la JSK? Anwa? Dumas. Dumas, Franck Dumas. Ah ouais, non, non, je pense pas. Il est bien di laxer, anida-t, di l'équipe-nni, isem-is. Truḥ-iyi le nom-ines. Tagi yettlaɛben la CAF. Mais netta, il pourrait être intéressé, hein, TP Mazembe. Mais il pourrait être intéressé par la JSK, xaṭer il était très attaché à la JSK quand même, hein, xas, bon, yeḍra-d lxilaf gar-as, ça se coupe, hein. Nniɣ-ak-id, yella-d lxilaf gar-as, c'est vrai, gar l'ancien président, mais quand même, il était très attaché, sersen-as abernus, iḥemmel la JSK mliḥ, quand même. Yella lxilaf, dommage. C'est dommage. Voilà. Wallah, dommage. Anwi tettwaliḍ akka c'est un entraîneur i izemren ad iremplasi akka Ɛmer Ṣṣbiḥ? Bon, dans l'immédiat, qui peut, yeɛni, redresser la barre, oui, c'est bien Jamal Menad. Oui. Il connaît bien le club. Il connaît la mentalité des joueurs algériens. Je vois qu'il est Jamal Menad. Il est bien placé pour être, oui, yeɛni, le successeur de l'entraîneur actuel. Mais wagi, semḥ-iyi, wallah, il est limité, hein. On n'a pas vu la touche-ines irkul. Oui. Une équipe qui fait pas deux, trois passes de suite, ad tbeddel la tactique min dak, ad tkecmeḍ si les côtés, ad tkecmeḍ. Voilà, mɛa Cclef déçu, iḍelli mɛa l'MCO kif kif, ass-agi kif kif. Oui. C'est toujours C'est malheureux. Oui. Wallah, c'est malheureux. Tanemmirt-ik a Mehdi. Oui, oui. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ, voilà. D anwa? Nniɣ-ak tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ, i tikkelt nniḍen. Ah, d'accord, je vous entends mal. Bonne soirée. Bonne soirée, bonne soirée, tanemmirt. Merci. Aya, bslama. Au plaisir. Ɛla xir. Tanemmirt i Mehdi i d-issawlen di Lpari, i d-iwwin awal. Aql-i yid-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, 0772 13 88 88. Tzemrem ad d-tinim d acu i twalam, la JSK, atan tlata les matchs, 2 points kan. Xas yeɛni, nekkini ɣur-i tturaren quand même, ixaṭer tura, amek i s-qqaren, la saison qrib ad tfak. Ticki ara tili la saison qrib ad tfak, le jeu yettaɛer kter. Mačči akka am ticki ara tebdu la saison. Donc, d ayen i yessawaḍen tirebbuyaɛ merra kkatent ad qarɛent ɣef yiman-nsent, ad rebḥent, neɣ au moins ad xedment un match nul, xeddment lmeǧhud akken ma llant. Donc, tella gar tin tegzem-itt deg yiman-is, ad tfak kan milieu de tableau, llant tid yebɣan ad ikkint di la Ligue des Champions, neɣ la Coupe de la CAF, neɣ la Coupe arabe diɣenni, aṭas n wid yebɣan ad d-ikkin les coupes akini. Donc, la fin de saison yeqwa diɣenni, deg-s umgeḥḥaz ɣer zdat, umgeḥḥaz diɣenni deffir. Voilà, ttemgeḥḥazent, kul yiwen yekkat lmeǧhud-is. Anda diɣenni, bien sûr, yeqwa lehdur, yettili-d lehdur, imi ara tfak akki fin de saison, yettili-d lehdur ɣef les coulisses. Nekkni i tmurt-nneɣ nettwassen akkagi les coulisses, i l'Afrique, qqaren-as s taɛrabt lkawlasa, lmeɛna-s d mercato informel, anda yettili lmercato informel, anda ur teẓriḍ d acu. Bon, tikini, c'est des suppositions, hein. C'est des suppositions i d-yettilin. Voilà. Anwi d-yessawalen dakini? Anwi d-yessawalen dakini? Azul, anwi d-yessawalen? Azul fell-ak, a Zat Lɛali. Ala, sslama-k, ad k-iɛuzz Rebbi. Ɛebdi Muḥ, nekkni di la Tour. Di, ala, sslama-k, i la Tour, daki temdint n Tizi. Nekk d wid i k-yeqqaren cochon rouge de Bellecour. Eh, voilà, eh, bien sûr. Akka. D ṣṣeḥ, cfiɣ fell-ak. Cochon rouge de Bellecour. Cfiɣ fell-ak, cfiɣ fell-ak. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Union Squelette Mozambique d'Alger. Oui, oui, cfiɣ, cfiɣ, cfiɣ. Sac de Carmouze. Voilà. Tfehmeḍ-iyi anwa? Amek, amek, amek akken? Joli sac de Carmouze. Voilà, d nekkni, d nekkni, d akini. Marché Kawkawet d'Alger, MCA. MCA. D ṣṣeḥ, oui, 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 d taki. I l'USMA? Ulac, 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 a xuya, ulac, ulac lfutbol. Ulac, ah? Ulac lfutbol, ulac. Ur lɛiben ara mliḥ ass-akini. Ala? Nniɣ-ak ur lɛiben ara, ur uraren ara mliḥ ass-akini. Maḍi, maḍi. L'USMA match nul. Oui. Cclef lexṣar, Wehran match nul, CRB match nul. D acu-t wagi? Bezzaf. Ha? Bezzaf, ih, d ṣṣeḥ, bezzaf. Ih, akka. Nekkni d arraw Lberkani, Ayt Ɛmer, Derdar, Ǧezzar, Ḥennaci, Kufi, Quli, Whabi, Karamani, Uṭleɛ Lquli, Whabi, akka. Oui, oui, oui. Ih, ih. Ɛennan, les anciens. Oui, oui, absolument. Akka. Oui, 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 fehmeɣ. Ulac di JSK. Ulac. Ah? Balak, c'est vrai, avec ayen i d-yeḍran akkit, imahat il faut attendre aseggas i d-iteddun bac ad d-ibin kra, neɣ xaṭi? Mais kul aseggas ad d-yili lqabel, kul aseggas ad d-yili lqabel, neɛya nekkni. D ṣṣeḥ. Ccɛeb yeɛya. Oui. Les supporters ne se fonctionnent pas le stade. Oui. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ih, mi ara nwali akkagi tura, les supporters qqlen-d, les sponsors qqlen-d, tethenna ddeɛwa, donc, normalement, ilaq ad yili quelque chose akkagi, un déclic pour les joueurs bac ad rebḥen. Il faut des victoires, hein. Oui. Le déclic, yettas-d. Oui. Ayen yella lluẓ umdan. Nekkni zik-nni, JSK. Ḥasan Lalmas, nekkini walaɣ, yerra-d ṭṭɛam i d-yerra deg stade Ukil Remḍan. Voilà. D les casse-croûtes i tetten. Absolument. Ulac lmakla. Cfiɣ heddren-aɣ-id, qqaren kkaten llubya blac. Les joueurs. Wac qqaren llubya, ur tettafeḍ ara. Llubya blac. I d lfaḍur-nsen. Non, ulac llubya, d imaren. Oui. Mi imaren yetteffeɣ-d wul n les joueurs. C'est-à-dire, c'est la rage de vaincre. D ṣṣeḥ. Akka, ur yetteffeɣ ara tidmi-s ara, mačči d les joueurs. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, la d lekdeb. Zik les joueurs. Ilaq la rage de vaincre. Zik les joueurs sɛan, ma nezmer ad t-id-nini akka, un double carburateur. Voilà. Double carburateur-nni, win yettḥerriken. Yiwen, anwa Imaziɣen, anwa wagi d Imaziɣen? Oui. D akka, ajewwur-nni, d acu-t? Est-ce que d amaziɣ, mačči d amaziɣ? Oui, oui, oui. Ah, taddart n Aqwar. Mačči, ad tɣul, anwa wigi d Imaziɣen? Mačči d Imaziɣen dinna. Ah, tura takini da. Ur nkeččem ara deg-sen tikini, ah. C'est des professionnels tura, kan. Non, professionnel, c'est normal, professionnel. Tura winna d les supporters, winna d les supporters, i yettɛeggiḍen akken, les joueurs xeddmen lxedma-nsen u xlaṣ. Bu tewwiḍ ara, ur tettawiḍ ara. Oui. Nniɣ ad d-tawiḍ. Alug aql-i la JSK, l'entraîneur, oui, sliɣ-as-d i yiwen, Ǧamal Mennad, yelha i l'entraîneur la JSK. Est-ce que... Parce que winna, neɣ Racid Baris, par exemple, la génération, hein. Oui. Mais Ǧamal Mennad, d win i ilaqen i la JSK. De toute façon, même ma ad d-awin Ǧamal Mennad, ad t-id-awin iqabel, ma yeqbel, ma yeqbel, ad iruḥ qabel, aseggas-agi dayen tura. Ma yeqbel, ma tura qabel, tura kan, tura qabel, ad d-yili akka, qabel ad d-yili akka, am akken d-yenna winna. Ah, acu, ur as-ixuṣṣ i la JSK. Mi tura, acu ixuṣṣen d aqerru. Mi tura c'est trop tard, tura mazal d setta temliliyin, c'est pas grand-chose. Oui, oui. Ah, tura, l'USMA, par exemple, quoi, c'est tefka-d, ilaq ad d-tuɣal s amkan-is, xaṭer d mmi-s lɛaṣima. Oui. Akka. Oui. Par exemple, là. Donc, il faut la place qu'il faut. Absolument. Baɛd lmaṣafi, la, bac uqbel, lḥemdullah, tura ksbeḥ daɣen. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Oui. Joli sac de Carmouze. Voilà, joli sac de Carmouze. Ṣaḥit, ṣaḥit. Aya, beslama. Tanemmirt-ik. Merci mi d-tessawleḍ. Aya, beslama. Voilà, donc, wagi lǧar-nneɣ dakini, di temdint n Tizi Uzzu, yella Tour kan, acḥal d abrid yekka-d yid-neɣ zik, tineggura-yakini, bon, atan, yessawel-aɣ-d ass-akini, ula d netta il est déçu, iwala belli, bon, akka, la JSK ass-akini, c'est une autre déception, xas yeɛni, bon, mazal, mazal ar zdat. C'est vrai, balak il faut un autre entraîneur, ur ẓriɣ ara leḥwayeǧ-akini nekkini, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ. D ṣṣeḥ yella lehdur tineggura-yakini, belli ilaq la JSK ad tbeddel l'entraîneur, meɛna, tamezwarut yella leɛqed gar la JSK akked Ɛmara Swayḥa, ma tfuk la saison, tagi d tamezwarut. Tis snat, ma yella kra ad d-yili, ad d-yili, umbeɛd imi ara tfak la saison akini, s gar yimir ad d-qelben imahat un autre entraîneur, neɣ imahat wakini, s gar yimir ad ɛiwed ad tḥerrek la JSK, ad d-ibeggen lɛilm-ines akken qqaren. U diɣenni, aṭas i d-yeqqaren, qqaren c'est, am wakken yeṣɛeb lḥal, c'est dangereux ad tbeddleḍ un entraîneur akka, ar taggara n la saison, mulac izmer ad d-yawi yir tilufa i terbaɛt. Nekkni l'essentiel tura nettwali l'essentiel ur texṣir ara, ur txeṣṣer ara la JSK dagi deg unnar-is. Anda nniḍen diɣen tettawi-d ya terbeḥ ya ad texdem match nul, c'est déjà, c'est équilibré. Qabel ma yebɣa Rebbi, imahat ad d-tuɣal terbaɛt, ad d-tennulfu terbaɛt isi ara tleḥḥu mliḥ, ara ileḥḥu yis yisem n la JSK ar zdat. Voilà d acu ara wen-id-awiɣ, i d-wwiɣ ass-akini. Ur ẓriɣ ara ma yella wi bɣan nniḍen ad d-issiwel, aql-aɣ dakini. Donc, tfuk temlilit gar la JSK akked CRB, ulac ar ulac. Di Wehran, di lmend n wass wis 28, diɣenni ulac ar ulac i d-tella temlilit dihina. Donc, voilà, ittezzi ulac ar ulac ɣef uqerruy n la JSK. Contre l'USMA 1-1, donc un but. Contre l'ASO, wwin-as-id le but, donc 1-0. Donc, tewwi-d un but sur quatre matchs, hein. Un but sur quatre matchs. C'est un peu décevant. Donc, d waki i bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ belli quand même, il y a un problème de l'attaque. Il y a un problème de l'attaque, ilaq ad t-id-identifier Ɛmara Swayeḥ, ad d-yini d acu i d aɣbel i yellan di l'attaque n la JSK, acu ɣef akka ur d-tettawi ara iswiyen acḥal ayakini. Acḥal ayakini ttraǧan, niqal Watara yessefreḥ-aɣ, yewwi-d akkagi abrid lɛali, yessefreḥ-aɣ s les buts i d-yettawi, kul mi ara yurar ad d-yawi. Taggara, ulac, atan ula d netta yeḥbes. Donc, ad d-smektiɣ kan les matchs ineggura i turar la JSK. Les matchs ineggura i turar la JSK, les résultats, les matchs-nni, ad ten-id-awiɣ yiwen yiwen. Donc, surfet-iyi ad ten-id-ssaliɣ dakini. Voilà. La phase retour akini, terbeḥ l'Olympique Lemdiyya yiwen yiswi ɣer ulac, une victoire. Texdem match nul nettat akked Sṭif, di Sṭif, quand même, tewwi-d un point dihina, un match nul. Terbeḥ Nnehd dakini tlata yiswiyen ɣer sin, tessefreḥ-aɣ s le score-nni, 3-2, c'est quelque chose de bien. Umbeɛd terza ar Larebɛa, texdem match nul, ulac ar ulac. L'US Biskra terbeḥ-d yiwen yiswi ɣer ulac, c'est un très bon résultat, une victoire à l'extérieur. Umbeɛd, mi tebda timlilit-ines d l'USMA, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Celɣum Lɛid terbeḥ-d tlata yiswiyen ɣer yiwen. Rulizan terbeḥ-d rebɛa yiswiyen ɣer yiwen. Clef texṣer yiwen yiswi ɣer ulac. Lemsew ulac ar ulac. Ass-akini ulac ar ulac. Donc, tlata timliliyin akki tineggura kan i diri, le résultat, il est mauvais. Quand même, tlata temliliyin, une défaite, deux matchs nuls. Deux matchs nuls, yiwen à l'extérieur, wayeḍ deg unnar-is, dakini, contre CRB ass-akini. Ma di terbeḥ-d timlilit taneggarut i terbeḥ, terbeḥ-itt-id i Rulizan, rebɛa yiswiyen ɣer yiwen. Un très bon résultat, quatre buts, d ayen yessefraḥen, bien sûr. Malheureusement, deg imir, les joueurs n la JSK ur uqimen ara, ur d-beggnen ara kter. Ad d-nini kan anwa i d-yewwin iswiyen iɛeddan. donc contre Relizane, ass n 17 yebrir iɛeddan, wi d-yewwin les buts, yewwi-d Ben Sayaḥsin sin yiswiyen, yewwi-d Uqasi yiwen yiswi, yewwi-d Watara yiwen yiswi. Voilà, dihina di Relizane. Deg imir, pratiquement ulac d acu i d-yellan. Texṣer dakin yiwen yiswi ɣer ulac. Timlilit iɛeddan nettat akked Wehran ulac ar ulac. Voilà, grosso modo, tura timliliyin i d-mazal i la JSK, ad terzu ɣer Magra di temlilit i d-iteddun. Sin ɣer-s ad d-terzu Lwidad n Tlemsan ar daki, normalement teshel takini ad terbeḥ. Umbeɛd ad terzu Lmuludya n Lezzayer, anda ad teṣɛeb temlilit s waṭas. Tesɛa tlata temliliyin tineggura, rebɛa temliliyin tineggura. Yiwet leɛḍil gar-as akked la JS Saoura. Donc ad teṣɛeb mliḥ. Timlilit n Lmuludya n Lezzayer, dihina di Lezzayer. Timlilit n CSC ad d-terzu ar daki CSC. CSC tettaɛer mi ara d-truḥ ar dakini ɣer Tizi Wezzu. Akk diɣenni timlilit taneggarut n la JSK ad d-tili nettat akked Paradou di taggara tilɣuɣa. Donc yiwet temlilit ad teṣɛeb mliḥ. Voilà. Donc le parcours i d-mazal i la JSK ad yeṣɛeb menɣir takini n Magra imahat akked Lwidad n Tlemsan. Tikini kan ara yessehlen cwiya i la JSK, ladɣa tagi n Tlemsan, imi Tlemsan dayen tegzem-itt d yiman-is belli ad tṣubb ɣer la Ligue 2. Donc voilà. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, i tikkelt nniḍen, ad d-nuɣal imahat azekka, ad d-nawi kra isallen ɣef les réactions surtout les dirigeants n la JSK. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad ten-id-awiɣ akka tura. Ur ẓriɣ ara. Ad waliɣ la page n JSK. Balak fkan-d akkagi, surfet-iyi, ad waliɣ. Surfet-iyi, ad waliɣ, qqimet-d yid-neɣ, ad waliɣ ayennat, ad uɣaleɣ. Akka, désolé, mazal ur d-ffiɣent ara les réactions ɣef temlilit akkin gar la JSK akked CRB, ifuken ulac ɣer ulac. Bien sûr, c'est décevant, mais c'est pas la fin du monde. Wakini d ddabex uḍar, d ṣṣeḥ neḍmeɛ la JSK ad tili d tamezwarut, neɣ ma ulac gar tmezwura, meɛna il y a un travail qui se fait, kul yiwen ixeddem lmeǧhud-is, imyuraren diɣenni ilaq win ara ten-ikurdunnin, l'entraîneur balak ad ixẓer amek ara iqeɛɛed tilufa. L'essentiel ass-akini ur d-telli ara une défaite, axaṭer ad d-smektiɣ kan iseggasen iɛeddan, la JSK texṣer tlata, sin iberdan s tlata yiswiyen ɣer ulac zdat n CRB, d akini deg unnar umenzu n novembre, gar-as yiwet n temlilit-nni anda teẓram l'envahissement du terrain, umbeɛd yewwi-d rebɛa les huis clos i la JSK, d ayen i tt-isbeɛden si akini, deux huis clos à l'extérieur, deux huis clos d akini à l'intérieur, à domicile, voilà. Donc, ass-akini match nul, l'essentiel tfuk s lehna. Ayen yessefraḥen yuɣalen d les supporters, mazal ṭṭfen i l'équipe-nsen, ḥemmlen l'équipe-nsen, ur sen-d-tuqiɛ ara ayen yeɛnan la gestion, neɣ ayen lxilafat i d-yettilin gar yimḍebbren, tidak-nni d ass-nsent ad frunt, d ass-nsent yimdanen ad qqimen imahat ar leṣlaḥ, ad qablen tilufa lwaḥid, ad mɛawanen, au lieu akkagi ad d-yettili lxilaf, d ayen n diri, imahat d aya i yeḍran la JSK iseggasen-agi ineggura, amer d lebɣi ad, xas mxalafen, ad qqimen, ad d-afen tilufa lwaḥid, kul yiwen ad yexdem le rôle-ines. L'essentiel nekkni, les supporters nwala-ten uɣalen-d s waṭas, nwala-ten ttencouragin l'équipe-nsen, nwala-ten ṭṭfen imekwan-nsen, kulci yetteddu akken iwata ɣer tama les supporters. Tura la balle est dans le camp n wiyaḍ. Voilà, le staff technique, le staff, la direction, ilaq ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad sferḥen imsebɣin-agi s waṭas, ad ttawḍen, ttneqqilen ar imekwan yemxalafen tmurt bac ad encouragin l'équipe-nsen. Ad d-iniɣ kan diɣenni, ḥadrut les fumigènes, ad d-awin, ttawin-d lexsara i terbaɛt n la JSK, tamezwarut n lxeṭiyat, gar 10 neɣ 20 melyun ara txelleṣ terbaɛt n l'administration n la JSK, imi ara d-ilin le jet de fumigène, imi ara d-ḍeggren lemḥareq ɣer daxel n unnar. Tagi d tamezwarut. Tis snat, yezmer ad d-yawi un huis clos anda ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad twaliḍ tarbaɛt. Donc, ma ad akk-n Rebbi, leḥwayeǧ-agi ksut-ten, les fumigènes, yir awal i lestad ilaq ad idisparu diɣenni, ur ilaq ara, nekkni la JSK, les supporters-ines ttwarebban, ssnen d acu i d-qqaren, ttawin-d, sɛan des slogans iwulef Imaziɣen d wayen nniḍen, bien sûr, meɛna asexṣer-nni yir awal ur ilaq ara ad d-yili, ilaq akka la JSK ad tkemmel deg ubrid-is s wakagi. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.